Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Excite. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:03 sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang atong siling ang mga tagpalamati sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, Masbate, sa kuto malabutan sa atong siling nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuturan Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation. Petsa 23 kita nagapabilid gihapon sa bulan sang Hunyo. Opda naman kita sa katong sining nga mga patrol unit reporters in action. Sa liwat nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Opdan makita sa katong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Syudad Sang Bago si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, Batang Suay. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuturan Loverboy Action Marlon Hinovea, talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Bagbanwa, op diri nyo ako sa nabilin 55 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Tuesday Presentation. Masyado pa kapaang kagkainit sa singkal sang adlaw, apisar nga ti hapon na, pero ang init nagatagi ti pa. Sakit pang biti sang init amo ni oras. Kabatsagan tanak karon kung mag-alas 6 na, nawala ang adlaw, pero amo na nga mga oras, usado ginakuan ka pa, ginabalhas ka pa. Daw mabatsagan mo pang usbong sang init. Balay mo siminto, ay mabatsagan mo gid. Kamusta nga aton nga mga suking at tagpalamati dira sa mga kabukiran? Kamusta dira ang bulkan nga si Kanlaon? Ngayong hapon dira sa mga taga La Carlota City, sa mga barangay nga malapit dira sa baba ni Bulkan Kanlaon, ang barangay Gintubdan kag barangay Araal, barangay Yubo, ang Gintubdan gali part paningli sang kuan, sang barangay Araal, barangay Yubo, no? Barangay Yubo, barangay Araal, barangay Hagimit nan.
Amo ni mga barangay nga nagatamwa da sa baba ni Bulkan Kanlaon. Damo man da barangay nga nagapalibot sa nga nasa Kupan sa Banwa sa Isabela, ang Banwa ni JM Biking. Magalyon nagatamwa man ang baba ni Bulkan Kanlaon, same man sa Canlaon City. Ang La Castillana ti ara manada, lapit manada. Amo ni mga Banwa syudad nga na-mention naton nga ginapa-alerto lang Laingi man niya ko nagapangaman ka. Subong pa lang ti mangaman na kita. May mga gina-studyuhan ka, gina-tunan ko rin aton nga mga LGU sa mga Banwa kag syudad nga malapit tira sa Bulkan Kanlaon, kung ano ang lasin katikang kagimuon, just in case gid man nga magsinutin na si Bulkan Kanlaon. Importante da ang evacuation center, ang mga salakyan nga magasugat sa mga apektado nga mga sityos, purok barangay. Muna pinaka-importante nga sa subong pa lang tinaplastar na sa aton nga mga LGU. O base may iban pa nga mga LGU nga wala baka kalupangod sini, kinanglan subong pa lang preparar na kamo. Ang importante da ang salakyan, masakyan sa mga evacuees padulong sa siling nga evacuation center. Kung mga white naman ginapangayo, kung may mga matrap dira sa mga lugar na anong himuon ta, ako nagapati kati hindi talaga man na may istoryahan kag malikawan nga mo nga mga insidente. Nagisigahom naton nga mga pumulyo dira nga naga-istar kabalo na sa ila sila nga himuon kung in kaso gid man magsinutil si Bulkan Kanlaon. Nagpabatsyag di gamay nga linog sa area sang Silay, pero sa nagtakapivok siya wa ito kung sa mga tao pa na ugat lang na kagamay sang bulkan siguro nga nag-connect da sa silang lugar kung nga aga nagtayog kay na bisan na hindi giman siya baskog. Amo ni ang aton nga ginabuntayan nga mga balita way labot sang COVID-19. Sige apon ang aton nga mga LGU naga problema gyapon sa mga LSI nga nagalabot. Nagalibog ang ulo kung paano nila maplastar ang ilang nga mga LSI nga naghalin sa Panay area nga magapauli sa natungdan nga Banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Palakanon kag kasaguron sa aton gobyerno durante sang ila sini nga quarantine. Ang importante ti mangin vigilante kita. Labi na gid sa mga LSI man, palihog lang mangin vigilante makita nga magbantay sa aton sining kaugalingon nga hindi mapiktuan ang aton nga pamilya, ang aton sini katupad balay, ang aton sini nga kaingod. Amo na kamo ginaayo kamo sa aton gobyerno lokal, even sa probinsya, sundon ta lang. Total, ara na gagawin mo sa lugar nyo, ara na gidban ka mo sa balay nyo, tapos-tapusan na lang ang 15 dias, mga quarantine. E kung wala malang sang indikasyon na may COVID ka, feel free kaliwat na magrandadi kag magwalda-walda. Hindi kita magsalig. Kaya ang Cebu sabong Cebu Province, Cebu City, dako ang ila subong nga problema kon COVID-19 ang paghahambalan. Even ang presidente kagabi sa press conference ginpadalaya gid ang iya ginasaligan nga makahatag solusyon kag problema kon hindi giman mapauntat mapahagan-hagan ang COVID-19 sa probinsya sang Cebu, Cebu City. No less than ang DNR Secretary Roy Simato. Simple man lang mong
ang hambal ni Presidente kay si Mato. Kasalig ko sa imo, ang tanan ginapaobra ko sa imo, naobra mo. This time, dalikyat lang makadali, bayai, anay ang imo departamento, nga ginawayatan, kadto ka sa Cebu. Ibaluabi ko na ano gitong problema nila. Ano gitang dapat nato ni muon sa ila. Kito nagataas ang ilanat sa kaso sang COVID-19 sa Cebu. Tisili sa Presidente kasi Mato niya, abi pa nilagi, be. Imol buli, abi. Kung ano ang rason nga doon nagasaka yung kaso sang COVID-19 sa Cebu Province. Dala ang parawagan sa Presidente, kamo nga mga taga-National Interagency Task Force, buligan nyo si Simato, national man o kon lokal. Interagency Task Force on COVID-19. Buligan nyo si Simato. Hindi lang kamo yung magmato-mato. Ang importante, maridusta ang numero sa mga tao na ginatapikan sang COVID-19. Damog sila wayon sa Cebu nga. Kinpay dalom nga sa high risk. Ayaw man kay ti ang aton nga gobyerno nasyonal nag-take action dayon. Kamadumduman nyo, nag-aalawas ang mga pasyente sa pribadong ospital kung COVID-19 ang pagkabalan. Iban gani, ara na sagwa sang ospital, kay wala na sang may kadtuan nga karto kay halos puno na. Ay, puwerte ho. Ihopuli ining pag-abot ni Simato karon nga adlaw ginasigahom naton sa probinsya sang Cebu. Hopuli subong ko na garosoy ginaning meeting nila. Ay panay kana garos nga aga nga meetingay nila pag abot gid sang taga National Interagency Task Force. Tanan nga mga LGU sa province of Cebu nagpungko siguro naghatag man sa mga suwestyon nagplastar kung nga ang nagsaka karagtaas ang hilanat nila sa kaso sa mga biktima sang COVID-19. Ano yung mga balita ka dapat nyo bantayan? Dugay-dugay report kika sa aton sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalaw ni Aksona de Naboso, Cadiz City Mayor Salvador Escalante, nagpapanaog sang executive order. May kantana sa selebrasyon sa kapistahan ni San Juan de Bautista Buwas Gadlaw. Buwas nagali ang San Juano. Sa iba ng mga lugar, tawag na biray. Sa ato niyang term na San Juan. Ligo-ligo sa baybay. Hindi lang paligo sa baybay. Kaya basi may COVID sa baybay. Pagpuli mo kurug-kurug ka. Bantayan mo na balita gikan sa area sa New Government Center. Lalo ni Action Del Salazar MBCCI, ginaduso ang pagpatuman sang korfyo sa Bacolod umpisa alas 12 sang tungang gabi tubto alas 4 sang hapon. Ako pabor ko sinikang Iloilo subong amo ning oras kang gina-practice nila mo sa korfyo ang province of Iloilo, syudad sa Iloilo. Amo nang ilang oras sang pagpatuman sang korfyo alas 12 sa kanggahon hasta alas 4 sang gagahon. I think ilagay hasta alas 5 mo. Di mayo maning plano kag pagduso sang MBCCI na dapat ang korpyo ibutang ta sa alas 12 sa tungang gabi.
Di may ara pagin man, hindi malikawan niya kita nga mga Pinoy sa Ruwet hindi. Kita mo bisa nano gani nga ECQ kag GCQ ang tao gani gapaninguha gid nga bakal limnon. Amas mo nga nag MGCQ na kita. Ang tanan na ka-insindi. Ang iba na gagwa ka mag-inom-inom, magbanding-banding sa mga ka-works nila. Kumaya man nga plano kag ginaduso ni MBCCI Presidente nga magsugod kita sa pagpatuma sa Korpya alas 12 sang gabi. Kung ikaw ang nagainom, ginawa mo man katasig-dasig mo. Ipasig ka maptay ka Korpyo bla. Pero kung alas 12 makapulo pa ugat ka pa. Makapadugang-dugang ka pila ka botilya. Medyo sa tuod lang nagakuan gid man batya gid man ang mga negosyante naton orasang kagabihon. When it comes sa mga resto bar naton bla, batya gid man medyo ginakulbaan makatitugan mas 10 na. May mga customer pa nga ala mo na kung ikaw tagiya sa Cristo bar tabugod mo na nga, uy gusto na nga inom pulit na kabuto kayo dugay-dugay korpyo na. Pero kung ma-extend ang ato sa nga curfew sa inoras, mas maayo. Kabay pa nga maprobahan ini kag masidingan ini sa aton nga mga LGU. Especialmente dira sa may syudad sang Bacolod. Sa rasyonal nga mga balita, senador o kung senador ginpaidalom sa semi-lockdown matapos yung nagpositibo ang duha ka empleyado sa COVID-19. Ay, hindi malikawan 43% sa mga Pinoy ginalantaw nga mas magalala ang ila pangabuhi sa masunod nga 12 ka bulan. Ting positive, wala. Hindi ka ba maging negative, Positive lang. Hindi lang magparaumatay, Bisan daw tulot na klaron, dirahon ta, sigano nga madulaan ta papay. Mugina sa mga ginatawag nga pangabuhi, may pagtilaw mo. Buhay gani buang. Kita pang hindi buang. Mental health desk. Ginapabuhi sa mga barangay. Senator Recto nagpayag nga ang pag-iso sang travel pass hindi trabaho sang pulis. Iway mo duga nga obligasyon bulig naman lang Natuod man hindi man niya obra sang pulis mo mag-isyo sang travel pass kadamo ka trabaho ka pulis ta. May mga kasong ako sa unsolved na hindi tapatagaan solusyon. Tapos idugang tapapasaan ni silang pag isyo sa mga travel pass nga hindi na trabaho sang aton sini nga mga kapulisan. Ayos! Isibo na orasan sa inyo sini Marilao Action Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Antes kita mag-commercial break, i-check tayo ito sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod, ang exact location sa Patrol. With Action, John Diaz sa Traffic Report. Action John, may hapon. John, please come in. Alright, may hapon. May hapon sa tatanan ng mga ka-aksyon. Kami karoon ng patulari kami mismo sa may Plaza Publica karoon nga po. Nagkaroon ng tao kami tinwas sa ginatrabaho, di ba nga proyekto, Action Ereka. Ano na? Gina kayo kabay ang plaza. Nagsugod na? Nagbalik na naman. Okay. Ginasampawan nilang simento. Ang para bla magdamo, nakita ka ng ang ground la mismo. Ato pattern, ato iya sa chessboard na blang itom kag puti. Ang brown nila, isang pawan nila additional pagiging simento. Para magtaas-taas, no? Ay, gali. Hindi na nila pagbungkalon sa pawan lang nila. Hindi na nila palpago na da? Hindi na yan hindi na yan pag-igubunto yan simento, sampawan na lang diretso Sampawan na lang, Ate ki W Brab ng Paningyawat? Uy,
para ko ng pattern, masunod na lang bala. Nga itong kagputi, pero do hindi kisama ko sa papangit. Ganito yung iba niya bago, ibandaan? Oo, amo na sa matabo. Sampawan, nagigil sa bago nga simento. Bago nga simento. Para Hindi na pagbukon nga sampawan simento. Hindi na. Ang amo na sa dando pa rin, yun lang may simento na. Oo. On mo na, kasampawan mo simento liwat. Para magdamol sa, no? Na concrete na kumbaga action na rekap. Ang sitwasyon dari karon nga hapon mga ka-aksyon, ang patulari kita long irrigados lao. Going dari ka rin sa hapon ang construction natin, sa drainage mga ka-aksyon, rason yun nga tandaan sa mga motorista nga naglabay gikan diri sa may dalan Gatoslao paliko sa dalan Rizal mga ka-aksyon. Karon nga hapon moderate to heavy to heavy in traffic situation kumo ay ari diri nga ako rather ongoing pang construction sa drainage sa istorya nato ng project engineer sunod sa iya mga ka-aksyon nga area medyo komplikado abi ang style kung na disenyo abi sa drainage diri so kung nga medyo nadugay-dugayan mga ka-aksyon ang construction sining drainage mismo, no? Dring area, medyo malubugat ang traffic ay one lane lamang ang malabyan sa mga motorista mga kagsyon gikan man sa magatuay nga direksyon. Medyo na sidlangan padulo nakatundal ko pa katundan na to padulo na sidlangan. Kabahin sa nga mo naman mismo nga lugar. Pero palibot rin sa plaza publika, karon nga po nakabig lamang dring light to moderate ang traffic situation. Masalo dring bulubugat ang traffic kay tinabilawaan ang mga salakyan dring nagpilonsoko may Burgos Lacson, going Galo Lacson mga kagsyon. Drama paglabote sa may dalan Rizal Lacson. Mo hindi dali-dali talang yung mga salakyan nila binamang de pasahero ka jeepney maka-right turn. Tulong sa may plaza kay ginakonstruct na sila sa lingko na ang umalindari sa may Rizal, Locsin, Padulong Rizal, Gatoslao, mga ka-aksyon. Piyak naman nga bahin sa pinakuling monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office ang eradri sa Dalan Ramos, Lacson, kung medyo maulubog at kang nag-build up ang traffic situation, mga ka-aksyon. Doon man nga hapon, like sa itong ginakamtangan, ariel kita mismo, sining mga tanion sa may Burgos, Lacson, mga ka-aksyon. Aton man nagdaring traffic situation, ang mga salakyan, gikan na sidlangan, ang Burgos Public Market, labot ang pila sa mga salakyan, sa isa man ka private nga bulutuan kagapa kadto diri makagson sa may intersection sa Burgos Lacson. Diri naman gikan norte padulong sur nga bahin sa mo mismo nga lugar. Di masyado traffic ang traffic dagang pila sa masalakyan. Hindi magit kalabot diri sa tubang sang entrance mismo sa Corazon Locsin Montalibano, Memorial Regional Hospital. But sa ringon flowing ang movement sa masalakyan like to moderate kinama makagson na sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Pero kita man mismo karon nga po nagka-obserbar kaangay man nga obserbasyon ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group ining traffic situation di blas mga dalanon ang may mga nagapark nga mga salakyan mga kaaksyon tagkon kay isa tiya mo gini nagatugas sa mobile bukat na traffic according to kay Sir Tapang sa atong gini nga pagpakigangot ining mga salakyan bla nagaparking sa kilid sang dalan nila binamalapit sa intersection point. Amo ni kinabanan gid mga kaaksyon rason kung nga nagakongest kag nagapinonsok ang mga salakyan. Si Police Lieutenant Rondel Tapang sa MPG. Amo na karon we consult the incremental for 136 parking. Pinapaanad ko sila nga dapat tanawon gid nila yung mga no parking sign maging tanda. Maliban lang din yung mga may mga backload basta may driver lang may limited minutes lang. Hindi magdugay wag ka lalo na rush hour mag-arap man sila tigil minutos hindi na gani maka-right turn kaya araw na sila diba so naron lang tapos ang ibagay nga daw wala din ka ba ticket si Police Lieutenant Tapang ang tagpumuno sa Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group na galing sa area mismo sa provincial capital Laguna. Karon nga pondari compared mo sa mga regular nga may adlaw na binako may klase supposedly amo sining adlaw weekdays sila at pero yung traffic situation. Martes karon nga po doon tingala kita kadukajupay lang sa mga salakyan mga kakson nga nagabiyahe although nga iban diri papauli na magit sila tagsa kamapuloyan ang bago ginamang tapos abi kung ba siya tagsaman sa mga trabaho mga kakson. Lalo ba nung sa atong mga motorista na inalang sa pagbiyahe karon nga po na may atong panimpok sila reka. So, wala gid
dapat imaan nga pagulan abi o dumapulo pa ang paang kay na mga takna las 3 tub las 4 dining hapon pero bawi man ang hangin nagang dupoy-dupoy sa hangin mabatsagan na naton tub siniman nga mga tinion mga kakson. Kinailang nga sa pagpadalagan ligwa man aton mga dalanon wala dapat dalian aton mga motorista para ikaw sa anuman nga maksidente karon nga po mga kakson. Tandaan sa aton tanan nga mga driver, mga pasahero, mga jeepney, mga taxi drivers, mga ganamayo sa tricycle kag iban pa. Sa tanan nga mga Pinoy, mahilig kita magpangapin. Di lamang sining nga mga tinion, apon man kung kaysa ti pagbuktaw naton gapi parar kita sa mainit nga tubig, di ba na? Pero sa pagpreparan naton sa mainit nga tubig, mas marami gid. Kung ang aton lago kontra kon imnon nga kape, ang kape nga sigurado kita nga wala gilamang tubtob mapainit sang aton tagsaman katsan, bilog nga kalawasan, bisan pa mga kakson, ang kape nga dapat naton imnon amoy ni mismo ang kape nga makadulot sang maayo nga benepisyo. Tanan kita di ba? Biyag naton mga healthy kag ikahing lawas ang aton gid man mismo nga ginaatipan. Yan yung mga kakson ang aton ginarekomendar sa inyo kung pagpangaping pagabalan. Ang kape nga dapat imnon amoy ning Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee sa kaprodukto nga nag-agigid kapag panalaw sa dikto naman sa Estados Unidos kay kumparar mo iban man nga mga kape. Ang Dr. Alfred's Green Coffee wala sang acid, wala sang caffeine, wala sang preservative nga ginbutang kagalal certified. Ang Dr. Alfred's Green Coffee 100% natural, 100% organic. Nagalimpyo ini sang ato naman nga kolo na kontinai kag nagapabulik pagid. Update sa ato naman nga memorya kung pamisaran kung taran kita. Yagon nga mag-inom sang kape, dapat i-make sure naton nga hindi ini magkapaadik. Kutsingon hindi tama gid amo silang kafe niya mga kakson. Anong aton inumon Dr. Alfred's Green Coffee mga kakson. Kung nagainom ikaw sang kape nga Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang nga nakapangape ka na, multi ka pa. Rekta sa bato lang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Transakson, sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Ginaksyon John Diaz sa report live gika sa Patrol 2 Cruise Patrol. Sitwasyon sa ato sa Metro Bacolod. Kontrapiko pagabalan. Nakainagin na tawagan taban si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibotse at tagapamuno sang Bacolod Traffic Authority Office bla. Kaya kadamo man sa ka-obserbar nga ang dalan sang Lacson kag Araneta daw nagaginutok lang ang iban nga mga intersection wise ang traffic enforcer. Colonel Luisito Sibotse na eksperyensyahan mo man Yes sir, no? Totoo po yan. Isimula nga nitong nagkaroon tayo ng GCQ, nagginutok naman ang dala natin. Unlike ng ECQ tayo, wala din tayo masyadong salakyan. No? So, ang ano nga natin sa una sir, mga ganitong panahon, wala kanin tayo traffic kasi consider as summer pa ngayon. Kaya lang, ang mga tao galing sa quarantine, nagsigilunawaan sa buong. So, nabigla ang kadalan na natin. So, ngayon, ang mga ano natin, sir, ang mga traffic enforcer natin, sir, especially sa Araneta, sa Lacson, medyo nabuhingan, sir, kasi yung ating border control natin, 6 po na area yan, hindi po yan natin kinuhaan ng hindi natin inalis sa mga traffic enforcers yan. That is why yung mga ibang mga enforcers natin sa mga regular duty nila sa Araneta, sa Lacson, kag sa mga main thoroughfare natin, nabuhinan sila. Kaya kung makikita nyo siya pag-agi nga medyo bawas ang ating traffic enforcer. Pero ang instruction ko naman sa kanila na i-maximize gate ang mga traffic enforcer kag kailangan mag-visible gate sila, lalo na ngayon na ginutok gidandala natin, sir. Ano sir, kulang ta enforcer pa subong sa Bacolod, sir? Actually, sir, kulang talaga tayo sa traffic enforcer, sir, kasi ang dalan nga natin, sir, ang intersection natin, 222 ang dalan natin, pero ang traffic enforcers natin is 320. Ang 320, i-divide natin sa dalawa yan, sir, i-divide natin sa duwang shift, tag lang yan, sir, tag 160 lang. So, kulang gate, tas meron pa tayong mga intersection na hindi lang isang traffic enforcer sa kailangan, kundi 4, kagaya sa Burgos Lacson, sa may Lopez East, na kailangan gid damo ng mga enforcers. Kulang gid tayo, pero yun nga, hindi naman natin mairason na kulang gid. Kaya lang, sir, ang nangyayari sa amin, bawat isang traffic enforcers, 3 intersection ang ginadalagan ng ating traffic enforcers. Kung saan yung traffic, doon lang siya gadalagan at doon siya nagmaman. Kaya kung makita mo, ang isang intersection may traffic enforcers,
ang sunod na dalan, makita mo naman, walang traffic enforcers kasi 3 intersection ang ginaman niya, ginadalagan lang niya, sir. So, ano sir, may hiring ka mo sa traffic enforcer? Siguro sa ngayon, medyo questionable pa, sir, ano, tungkol sa problema natin sa buong correct. na may may pandemic tayo at may crisis. Pero kung kung halimbawa mag-signal na ang ating mayor, kagang ating mga public officials sa Sangguniang Panglungsod, ma-hire tayo, sir. So, hopefully sir, ma-address na yung mga gamay mo lang ang problema na sa Bacolod nga medyo naginutok sir Oo, sir, at ngayon lang naman yan, sir, ano, kagaya nga ng hinambal ko, sir, sa mga experience natin, 9 years na tayo sa traffic, mga ganito, pag summer, usually wala itong wala na tayong, hindi tayo traffic ngayon kasi ang mga salakyan, out of town lahat dahil summer na Pero dahil nga ngayon, hindi na umalis yung mga tao natin, kag-quarantine, yung iba, ang daming inaasikaso, ng mga bayarin, kag mga bills nila, kag sa mga bangko at opisina. So, nagdagsagid, ang iba pa yung galing sa outside na mga natin, sa mga cluster natin ng mga banwa at cities, nandito rin ngayon, kaya talagang parang December na rin ang pakiramdam ko sa dami ng salakyan natin ngayon dito sa Bacolod, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Dayabit si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, ang tagapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaya ang ibang nga mga traffic enforcer, ari pagligyapo naka-destino sa aton nga mga border control bla. Kaya ang anong ka border control sa Bacolod, aktibo pagyapon mo. Hindi may mga naka-destino din ang mga traffic enforcer. Ba't kulang yung mga traffic enforcer sa Bacolod? That's why katani, matapos-tapos ang problema sa pandemic, sa COVID-19, hopefully maka-hire naman sandugang kapanibago ang mga traffic enforcer diri sa syudad sa Bacolod kasi hindi masarangan sang 320 ka mga traffic enforcer ang 222 ka mga intersection dalanon diri sa Metro Bacolod. Ujoy madnin ang 3 sa buong intersection ang gaman sa buong isa lang ka traffic enforcer sa iluhan niya pa na, which is kung may intersection madalag ko like Burgos, Lacson, ang area sang Lop West East, dapat ma-deploy dito apat gig traffic enforcer mo. Ginakwa lang, ginakatad lang, ginadibay lang para nga kuwanan lang atagan sang solusyon ang mga lugar nga magutok kon trapiko ang panggabalan sa syudad sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:35 na. Pagbalik sa inyo para tuntunan report gikan sa ato sa mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Makalimutin ka ba? Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Action Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pag Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:43. Ining na oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sang iban pa. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Una sa balita, una sa aksyon. Pabalik din sa ato sa kapagpalagad Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:43. This time i-check na mga report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Mga po dira kay tuturo mo pasaporte. Na ba nag-shot tuturo mo pasaporte ho? Dat kwan? Pananam sa ginainom ya ba? Ako nga may nablos kinatamyaw ko lang si Clarence kag si Clariza. Alin kay Welms Inocencio Cabarles. Napulo pa nga si Madam Welms sa Dr. Alfred's Green Coffee. Free sugar. Bay puerte. Si Lodi Kagawad Peter Maymay Noble and family mayong hapon dira kag mayo lang nga pag monitor. Ari ang report unang-unta gikan sa Kapitulo Provincial Cadiz City Mayor Salvador Escalante nagpapanahog sa executive order may kangtanan sa selebrasyon sa kapistahan ni San Juan de Bautista Buwas Kadlaw. Yan ang report sa Kapitulo Provincial dalon sa ato sining correspondent temporaryo nga nagkuha sang trono ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Basta gani nga wala sila Loverboy matik na si Action Edena Martes nga adlaw nang iya sila nga randadi sa Kapitolyo Provincia. Nalala pa sila ni Action Edena sa Boso balikan tala sa Tugudugay. Unang tala si Action Del Salazar MBCCI ginatusopa pa ito bansa sining curfew bala sa Bacolod umpisa lang alas 12 sa kagahon hasta mag alas 4 sang kagahon. Yari si Action Del Salazar sa report. Del may hapon, please screen. Eric, may arasang proposal ang sektor sang negosyante diri sa mga syudad sa Bacolod sa LGU sang syudad nga kon mahimo i-adjust ang curfew hours nga ginapatuman diri sa may Bacolod City Action. Eric, ini umpisa alas 12 sang tungang gabi control midnight October last 4 sang kagahon. Action Eric, subong ang current setup sa corona ang curfew diri naton based man sa city ordinance sang syudad ang gino-author ni Councilor RG Baribara. Ang curfew nato yan nag-start alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon sa masunod nga adlaw. Action Erica. So ginpahayag diri sa aton ni Sir Frank Carbon ang Chief Executive Officer sang MBCCI nga kun i-extend Action Eric ang sang 2 ka oras ang operating hours sang mga negosyo. Suno siya ini ang magaresulta sa dugang nga revenue diri sa mga syudad sa Bacolod. At the same time, suno siya dugang man nga income para sa mga empleyado nga magatrabaho sa sini nga mga tinion na Action Eric. Suno kay Carbon, kinahanglan sang syudad sang revenue
ilabi na no karon nga may ginapangatubang kita nga COVID-19 pandemic o kon crisis action, Eric. Wala pa sang formal nga sulat or communication ginapadalang MBCCI sa syudad, pero sunod diri kay Sir Frank Carbon na possibly next week ila igapadala ang position paper kagati hopefully sunod siya ini ang mapaboran sang syudad sang Bacolod. Aring proyak ni Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Among ba na siguro test na bon sa mga members, sa publiko. Anong reaction? It looks like positive. Mas gusto nila. Night business hours. So, midnight one, okay na. Then, kung daw positive, tagang board mo na mo, then we will write now ito man letter sa aton mayor at sa ST nga ang ordinance ni Amen. Okay. Para we'll have at least another 2 hours at 12 minutes if there will be more business activity in the evening. We need meaning more business hours, most likely more sales, no? More revenue. At bali daw nag-consensus kamo sir sa mga members sa mga negosyante. Subong amo nang among ginatest sa ila anong reaction nila. Okay. And through social media, people man kamong reaction sang tao man. Kinanan this must have a support of the community, not only the business sector but the whole the community. And now we're just feeling remember, if we open 2 more hours, meaning, ang amon kurente 2 more hours lugang. Kag most likely, may additional pay magamit, hindi more working hours. Actually, for lamang sa vlog Sir Frank Carbon sa ating pagkikangot siya. Ako, Andre, nato na sang sabat, si Vice Mayor Alcida Familiaran. Karon ipabati nato ng tingog sang Bisel Calde sa pagpangalagad sa aksyon firing line. Pero initially daw may tsansa? Wala pa aksyon kay Vice T. Tunan sang syudad ang ini nga proposal. Sige. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa action niyo. Aksyon dahil Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kay Aksyon dahil Salazar. Titunaan pa sa syudad. Ang ginahingyo sa aton nga mga negosyante na instead sa 10 o'clock ang curfew, himuon na alas 12. Para makadugang-dugang man sa income kagiyo sa aton nga mga negosyante, especially ang mga resto bar on oras ang kaagahon. Balikan ang signal ni aksyon na Edwin Aboso, report gika sa Kapitolyo Provincial, Cati City Mayor Salvador Escalante na pamanawag sang EO May Kangtanan sa pagsaulog sang San Juan de Bautista. Buwas nga lao, ano ang kontenido sang EO ni Mayor Escalante? Yari detalye with aksyon, Edwin Aboso. Aksyon natin may hapon, please kamin. Action, Eric, nagpapanong isang executive order si Mayor Salvador Escalante Jr. angot naman sa Okay, nautot ang linya ni aksyon Edwin Aboso, Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:49 na. Ibalawat ko ano ang nangin kontenido sang executive order ni Mayor Salvador Escalante angot ini sa pagsaulog buwas nga adlaw sang San Juan de Bautista. Balikan tayo si Action Radio sa Edwin Aboso sa report. Action Radio, please come back. Action, Eric, nagpapanawag executive order si Mayor Salvador Escalante Jr. angot naman sa tanan na Action Radio. Pagtipon-tipon, Action, Eric, sa mga beach resort, suba, mga parke kag iban pa, Action, Eric, buwas nga adlaw nasaad sa section 1 sang EO na Escalante nga para sa mga magapatigayon sang outdoor activities dapat ipabilin ang social distancing kag limitahan lang sa napulo ka tumalambong. Ipatuman man buwas nga adlaw ang liquor ban sa syudad sang Cadiz kag ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon, Action, Eric. Ang ini nga mando ang gilayon nga gin-implementar sa nasambit man nga syudad. Kag Action, Eric, dalutanan no kay karon nga hapon may ginpagwa naman ang DOH Western Visayas nga medical bulletin angot naman sa mga COVID-19 cases. Sa karon, Action, Eric, nadugangan sang 4 ang COVID-19 cases diri sa probinsya sang Negros Occidental. Isa diri ang isa ka 44 anyos nga lalaki nga residente sang Banwa sang Binalbagan. Isa ini siya, Action, Eric, locally stranded individual. Ikaduha, isa ka 24 anyos nga lalaki gikan kon residente naman sa syudad sang San Carlos kag LSI sa gihapon. Ang ikatatlo, Action, Eric, isa ka 50 anyos nga lalaki
nga residente sang Banwa sang Calatrava, LSI man sa gihapon, kag isa ka 34 anyos nga lalaki nga residente sang syudad sang La Carlota, nga LSI man sa gihapon Action Eric, pero tanan ni sila naka-facility quarantine. Actually, nagahulat pa kita sang data man, additional data gikan sa province Action Eric, no, para may anta kung diin ni sila halin o kung diin ni sila Action Eric gikan nga lugar nga ginrepatriate padulong diri sa probinsya sang Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kay Aksyon Eden Naboso sa report mo live dira sa Kapitolyo Provincial. May hapon dira kay Cherry, kag Nonoy Duario and kids. Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi, Rodi Manoghilot dira sa Rosario Heights, sa teritoryo ni Inday Senchamov, Maymay Kagkaloy Bibidor. Kami ako lang advance sa 15th birthday sa kay Johnny C. Trencio, June 24, halin sa Barangay Robles. Rimang kay Action Festival Bilamor ang Panamyaw. Philip Laurente kag kay Sister Roda Magbanwa mayong hapon sa Banagua araman si Lorna Cabales sa Ilyuran. Kami ako lang nila si King Ramon kag Queen Lucy sa Puro Kabayanan Talok, Bago City. Also Miss Mary Gomeri from Ligay Villaris Achivar. Sakay Helen Huesna mayong hapon lang kag mayon dira kapag monitor. Jeddah, Saudi Arabia araman si Christine Hinovea, si Mr. Bobby Munoz Santa Lisay dira mayong hapon. Apong Lagos sa Purok Santol Mandalagan, Cecilia Sadaya, Familia Tuhaw kag Sadaya. Nagapamatigid sa ato sila nga pagpangalagad. Si Toto Lucas sa Herminal, ginatamyaw ni Jocelyn Libo on Dispuho. Good PM kabay pa madayon ang proposal nga 12 a.m. to 4 a.m. na curfew para mabalik na obra, especially ang mga entertainers diri sa Bacolod kag mga bar na ma-open na siling ni Johnny Seasons. Ibon-ibot sir dira sa Germany mayong hapon. Francisco Avillar nagamonitor man sa atong siling pangalaga diri sa inyo palatuntunan. Ang itamiyaman natin nila ang mga taga-barangay Robles, Kapitan Chad Feria, kagakawad Joffred Sapanta, and company. Naga-monitor gid sa atong sini nga palatuntunan diri sa atong sini Action Report Afternoon Edition. Magabalik ang inyo sa palatuntunan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:03. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Una sa balita, una sa aksyon. Alang-alang kita sa panahon sa ato sila pagpangalaga at hapon nila kay Glenard Antiporta sa kay Tita Bibing Severino, Captain Retired, Dingdong Severino, Bong Valencia, Danilo Saho, harap pa sila monitor, no? Action Report! Afternoon edition, Martes nga presentation, magatako pili temporaryo, balik ini buwas Miyerkules, upod na sa inyo regular anchorman. Upod diri sa ato sila pabalagad sa Action Report Afternoon edition, Martes nga presentation, Action Dale Salazar, John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga tagapiloto sa Patrol 2, Action na din na Boso, sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera, with IT Expert Action J.M. Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sunod sang bago si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay, Kokoy Dida mayong hapon na sa Barangay Granada. Sa alam nila Barboy Action Marlon na Hinabaya, ako naman sa Action Eric Magbanwa. Kita 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio!